Isaiah 53, Isaiah 53 pasarihnak kha ka rel lai. Isaiah 53 7 le Laica an ka rel lai mah ni cu nawi nawi ca khan a hnu ah kan rel ṭhan te la mu. Le keimah nih ka rel ko lai kan zapi tein si lo in ti. Isaiah 53 a ngan 53 a hme 7. Fakpi in an hrem a sinak in dai tein a in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin on la on aw lo tein a um. Mah kha a pakhatnak ah ka duhmi a si. A pahnihnak ah Matthai thawngṭha a ngan 27 a hme 11 in 14 tiang kha ka rel lai. Matthai thawngṭha a ngan 27 a hme 11 in 14 tiang kha ka rel lai. Matthai thawngṭha 27 11 in 14 tiang keimah nih ka rel la mu. Mangki bawi hmaiah cun Jesuh cu a dir i mangki bawipa nih cun Judah siangpahrang cu na si maw tiah a hal. Na chim ko cu ta tiah Jesuh nih a leh. Tlangbawi upa pawl le Judah upa pawl nih sual an i puhmi tu cu zeihmanh a let hna lo. Cucaah Pilat nih cun a thawh i, Sual an i puhmi vialte hi na thei lo maw? tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a leh lo i tlak mangki bawipa cu a khuaruah a har ngaingai. Ka nawl ṭhan rih lai. Cucaah Pilat nih cun a thawh i, Sual an i puhmi vialte hi na thei lo maw? tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat te hmanh a let hna lo. Mah cun phungchimtu a ngan pathum a hme pasarihnak bi ah khan ka rel lai. Phungchimtu a ngan pathum a hme pasarih bi nak te kha ka rel lai. Dai tein um caan a um i chim caan a um. Dai tein um caan a um i chim caan a um. Mah te hi mah pathum hi tik tuchun caan ah kan zapi tein ruat ṭi ding ah ka duhmi a si. In nihin ni ah hin kan zapi tein ruat ṭi ding ah caan tawite chung ah ruat ṭi ding ah ka duhmi cu Jesuh dai tein a um. Jesuh kha dai tein a um. Mah te kha i ruat ṭi ding ah ka duh. Le Isaiah 53 7 kha ti ka le hin ngakchia lio le mino mino pawl kan ti la cu Steve te pawl Simon te pawl khi mino deuh kha mah hi kan zapi tein kan rel tuah hna la mu kha van rel tuah u nan zapi tein kha one two three han han le men Jacob Varam na tuah ma? Ya. Le ma cun Mathai Mathai chung ta kha ma hi kan rel ṭhan hna lai kha. One, two, three. Ya, nan i fiang ko lo mei? Ya, nan i fiang lai tiah ka zumh ko. Le tuchun ni ah ti Mesker tha le om Jesus was still le Jesuh kha dai tein a um. Jesuh kha dai tein a um. Jesus was still le le Jesuh dai tein a um timi te kha nan i ṭinpi ding ah khan ka duhmi si ko. Le Laiholh in tlawmpal te ka chim ta le mah ni cu kan piah te ko la. Le Jesuh dai tein a um ti hi chim ka duh le Amon van van nes ko le zei bantuk caan ah hin nangmah nih dai tein um khawh lo caan a si ti hi hal kan duh hna. Le pakhatnak ahcun ahodah kan hal lai ti ahcun Josia pa siseh ani cu church min si le ti na nunnak ah hin zei bantuk ah hin dah dai tein um kho lo na si bang chim na duh tuk caan ah hin zei bantuk caan ah a si tiah na ruah? Na si a vang cu mu le na si vang le na si a vang cang na ti. Okay, siseh mino pawl teh khi biahalnak khi nan mu ko. ko khi o no e det vanskelig å være stille for deg. Rosie, na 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 ruah kho ma? Ya, la ruli dai tein na um khawh lo caan khi ti chim na duh tuk caan khi Når du er sur, ja. Ya, a tha tuk le na than nang ma ta dai tein um khawh lo caan um ma? Zei bantuk caan na si rua a si le? Ha? Bawlung chuih na zoh tikah ti ya ṭha tuk bawlung chuih na zoh tikah ang na lu tuk ti ṭha tuk. Le upa deuh kan hal sorry ha la ro cung pa nang ma ta. Na lungre theih tuk lio ah ti. Le ya le minung hi dai tein um ding si ko nain kan um khawh lo cang um. Dai tein va um i ti a va dih ding khi si ko. Dai tein a um i ti thil khi a tluang lai ding khi si ko. Mah ah khin dai tein kan um khawh lo caan khi um. Le aman vun na tuah. Keimah nih dai tein ka um khawh lo caan cu ti ka thinhun caan ah hin kaa sum kho ti lo. Ka thin a hun ah hin cun a si lo le si lo khi chim kha hmang. Kan thin a hun caan ah ti dai tein kan um kho ti lo. Ma cun a pahnihnak ah mi dang nih sual an kan phawt tikah bianabia ah kan sual lo ning piin sual an kan phawt tikah hin ka sual lo ee ti te hi mah tiah ti kan chim lo hin kan um kho ti lo. Hi ka sual lo hi na thei maw? Hi ka sual lo hi ti te hi van theiter i tampi kan chim lo zong amah te khi van theiter khi kan duh ngai. Mah cun a pathumnak ah midang he bia kan al silole kan i si maw? Le khi bantuk caan ah hin dai tein um khawh ding khi minung nih hin kan i har caan bik khi a si. Keimah nih kan langhter ka duh. Le nan hoi le he aa si balmi hna nan um maw? Mino pawl aa si balmi hi kan ka min hi Mary na hoi le naa si bal maw? Naa sik lio ah hin zeitin na um tawn? Zeitin na tuah? Na La ro cung seh. He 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 nun kan krangler med en venn. Jeg vet ikke. Venn? Jeg ringer. Ja, na sik bal lo ca se lai na zia ṭha tuk ti nga se. Deborah nang ma ta? Nan i sik ah khan zeitindah na um? Ha? Na thei lo ti. Le tam deuh cun kan i sik hna ahhin ti. Bia khi tam deuh khi chim kan duh i ti. Le atu nihin ah chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun ti. Bawi Jesuh kha vailam cungah an thah. Atu nai Baibal ca kan relmi kha mu ka nawl ṭhan ti lai lo i Jesuh dai tein a um kan ti ti ahhin Jesuh hi vailam cungah bia a chim a chim lo maw tiah biahalnak a um kho nain Jesuh ah vai Jesuh nih vailam cungah hin bia pasarih a chim ko. Natein zei ruangah dai te a um timi hi nihin ah ka chim ti ahcun phungchimtu ah kan kan hmumi cu chim caan a um i dai te um caan a um ti. Le Jesuh nih bia a chimmi cu a a har tuk ko a timi kha a chim i asinain a dang nu Bawi Jesuh kha sual an phawtnak vialte hna an cil in an chak cu maw Jesuh vailam cung i a tuarnak vialte cu ka chim ti le lo i an cil hna an chak nangmah cu Judah siangpahrang ka si na ti lo maw tiah sual an phawtnak vialte hna kha pakhat in a let hna lomi kong kha dai tein a um tiah ka timi kong ka tinak ka ti duhnak kha a si. I cucaah Jesuh kha vailam cungah an tah tikah khan Judah siangpahrang na si lo maw an ti. Mah cun zeidah a um rih ti ahcun Rom ralkap zong nih khan kha Judah siangpahrang ka si lo maw nangmah cu khamtu ka si khamtu ka si na ti i midang vial cu na kham kho ṭung hna nangmah le nangmah cu naa kham kho ṭung lo vailam tahnak cungah na rak ṭum law pei rak ṭum law pei Pathian fapa na si cu kan i thei lai cu ya na rak ṭum ne lo a phunphun in nehsawhnak bia an chim. bia hna an chim i kha vialte kha kha vialte kha Pilate Pilate nih ti Pilate kan timi cu biaceihtu bawi kan ti lai cu biaceihtu bawi Pilate nih khan hi vialte sual an i phawtmi hna hi na thei lo maw ti na thei lo maw ti cu ya ka khat te zong na let hna lo na ka um lo maw Bawi Jesuh na si Bawi Jesuh ka si na ti ya ka khat te zong na let hna lo hi vialte sual an i phawtnak hi na thei lo maw ti Jesuh nih ka khat te hmanh a let lo ka khat te hmanh bia a chim lo ka khat te hmanh a chim lo i biaceihtu bawi Pilate siang Pilate cu a khuaruah a har tuk ti kha kan Bible ah kan hmuh. Jesuh kha dai tein a um. Jesuh dai tein a um. Kha vialte sual an phawtnak vialte kha Jesuh kha dai tein a um i vailam cungah kha vialte kha sual a phawttu vialte hna kha vialte kha Bawi Jesuh nih a thihpiak hna. A thihpiak hna ka kha min a leh hna lo ti kha kan hmuhmi a si. I Amon chikkhat te van na tuah ka hin van rel tuah u for som yik for bi for an khosat ke a phunphun in ti nan zoh ah khin nan van rel u law ti a rel khomi step nan rel thiam ko lo mai nan mu ko lo mai ka van rel u Jesuh Khrih an nehsawhnak mu kha vialte kha rak ṭum law rak ṭum law kanmah hi baby ser kan tuah tuah Pathian fapa na sinak ka hin langhter tuah an ti cu Jesuh nih mah kha a langhter kho maw ti cu a langhter kho e a rak ṭum bak i amah zong kha a phunphun a tuah kho ko natein Jesuh cu dai tein a um pakhat men a thil ti khawhnak zong a langhter lo a sual lonak zong ka khan in a chim lo a tuah khawhmi zong pakhat in a langhter lo i dai tein Jesuh kha a um. I cucaah dai tein a um caah Jesuh kha vawlei a tei ti kha kan hmuh. I cucaah hin tuchun ni ah hin ti chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun nihin ni ah minung vawlei cung kan nunnak ah hin tuzing ka kha thla kan cam i ngaihthiamnak kong kan chim i ngaihthiamnak he aa pehtlai i nihin ka chimmi hi aa pehtlaimi pakhat a si tiah pehtlai in ka van i timhmi a si i cucu zei a si ti ahcun nihin ni ah hin ti pakhat le pakhat kan i si kan thin a hun biachim kan duh asanatein kha kan thin a hun tuk lio caan in dai tein kan um tikah dai tein kan um tikah pakhat le pakhat kan i sik caan ah chim dingmi kha chim ti loin sual an kan phawt zongah chim ti loin dai tein kan um tikah khan dai tein a ummi minung nih khan teinak a hmuh. Dai tein um loin bia tampi a chimmi kha an sung i dai tein a um khomi dai tein a um piak khomi minung nih khan teinak kan hmuh ti kha chim ka duh. I cucaah kan chungkhar ah Khrihfabu ah meeting hna kan tuah i na thin a hun i bia tampi chim na duh ah khan vaa sum ko. Naa sum ah khin cun dai tein na um ah khin cun nangmah kha teitu na si peng lai. Bia tam deuh na chim bia tampi na chim ah khan nangmah kha na sung peng lai tam deuh na chim paohpaoh ah. Nu le pa nu le va nan i si nan i si tikah dai tein a um hmasami kha teitu nan si zungzal. I cucaah Bawi Jesuh nih a teinak cu dai tein a umnak hi si. Sual tampi an phawtmi vialte kha ka sual lo ee a ti khawh ko nain a sual lonak ah khan nan chim lo Pathian Fapa a sinak a langhtermi a um lo a kaan a chimmi pakhat hmanh um lo. Dai tein a umnak nih khan vawlei kha a tei i sualnak vialte zong kha a tei chih ti kha kan hmuh. Aman chikkhat te van nes tuah. Le ka hin vun zoh law ti Jesuh cu dai tein a um i cu dai tein a umnak thawngin teinak a hmuh le ka hin nan rel mu ka kaan ka chim ti la lo le cucaah cun kan nunnak ah hin ti teitu si kan duh ah hin cun dai tein kan um lai. Dai tein um caan ah dai tein kan um khawh ah hin cun kanmah hi teitu kha kan si zungzal lai i teitu kan si dai tein kan umnak nih hin teitu kan sinak hi a langhter i van nursery tuah na ka hin Bible cacang pakhat kha mino pawl chia pawl kan zapi tein kan rel hna la Jacob bref kha kan rel hna la mu 1 2 3 Minne eskene brødre skal hvert menneske være villig til å lytte mer og snakke Amon. Mer og snakke desto mindre. Okay? Pathian nih hin hna pahnih. A kan pek, poi lo poi lo. Le Pathian nih hin minung hi a kan ser tikah hna na khaw khi pahnih a kan ser i ti me khi chimnak kan ka te hi pakhat a kan pek cu mu le ka hin James chungah kan hmuh bantuk in te Theihnak lei ah hin ti Laiholh kan chim ahcun theihnak lei le thinhunnak lei ah hin ti a khul a nuarmi va si u theihnak lei le thinhunnak lei ah hin ti si lo theihnak lei si lo theihnak ah khin a khul a nuarmi va si theihnak lei ah khin a khul a rangmi nan si lai tampi theih khawh nan i zuam lai tinak si. Natein biachimnak lei le thinhunnak lei tu ah hin a khul a nuarmi va si u ti kha James cungah khan kan hmuhmi a si. I cucaah cun ti kan nunnak ah hin ti chim ka duhmi cu voi tampi cu kan nunnak ah hin keimah ka nunnak zongah tampi ka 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 tuak ṭhan tikah kaa ruah ṭhan tikah ka hmuhmi cu zeidah um ti ahcun ka nunnak ah hin bia zei ruangah dah ka chim lo ka chim lo tiah kaa ngaichihmi nain ka rak chim ruangah kaa ngaichihmi a tam deuh. A tam deuh peng. Minung hi kan lung a thawh ah khin cun kan lungthawh caan ah hin bia hi kan chim kan chim kan chim lai lo kan timi hna hi zut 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 tiah kan chim i ti a hnu ah kan i ngaichih cu mu ah zei ruang dah mah lio kha ka rak chim kan i ruah lo pi khi kan lung a hung thawh ah khin chim kan hmang cu mu kan i tim lomi pi zong khi ruah lo pi khin kan chim sual tawn le cucaah chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kha bantuk tete kha kan nunnak ah hin kan rak chim lo kan rak chim lo ruangah kan i ngaichihmi nain kan chim ruangah kan i ngaichihmi hi kan nunnak le tam deuh peng. Cucaah tuchun ni ah chim ka duhmi cu pakhat le pakhat sual pakhat nih sual an kan phawt ti cungah siseh pakhat le pakhat kan i sih ti zongah hin siseh ma cun kan thin a hun tuk lio caan zongah hin siseh ti kha vialte kan tawn caan ah hin cun Jesuh bantukin dai tein kan um ah hin cun kanmah kha teitu kan si i cu dai tein kan umnak nih khan kan pawngkam minung hna zong khi Pathian fa na sinak kha a langhter. Dai tein na um lio cu a sungmi na lo ko lai, a chim thiam lomi zong na lo ko lai. Kan chim lo ti khin kan chim lo ti hin mihrut hna kan kawh caan khi um cu a chim lomi khi va va zoh u law yaka khat ti zong a chim hnga lo kan ti caan um natein an chim lio cu an chim lo lio cu a sung komi minung khi an lo ko nain an ni tu kha teitu an si i Bawi Jesuh zong vawlei cung vailam cung i an khen chih lio ah an thah lio ah hin on au lo tein dai tein an um. Bia a chim kho lo maw? A chim kho. Bia khi leh ding a ngei lo caah maw a si hnga? A si lo, leh ding tampi a ngei ko. Natein kha vialte kha a inn i dai tein a umnak nih khan teitu a sinak kha a langhter i nifatin kan nunnak zongah Jesuh Khrih bantukin sual an kan phawt caan ah, kan thin a hun caan ah, pakhat le pakhat bia kan i al caan ah, kan i sik caan ah dai tein a ummi kan si ahhin cun teitu kan si zungzal lai ti kha tuchun caan ah kan zapi te ruat ṭi dingah kan duhmi si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.